This earthquake in Mexico City today repeats. Oh shit. Amigo, terremoto. Está temblando. Yo sabía que iba a temblar, yo sabía. ¿Sabes? ¿Sí se siente, sí o no? ¿Sí se siente? Fucking hell. Yo sabía que iba a temblar y estaba sonando alertas en mi casa hace rato, pero no me quería hacer caso de que era broma. Fucking hell. Ya se volvió a soltar, ¿verdad? Earthquake in Mexico City. Repeat of the 1985. Look at the bus. Look. Simón. Look at the fucking bus. Wait one second. Let's go out, mate. Aquí me agarro porque si te cae el cable encima del árbol. Sí. Earthquake.